dage sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna momonta enda enggo isiarken lewat WA jemaatta. Turang ras senina, i bas minggu enda kita ingetken kerina kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh, e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta si taruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas, ntah pe Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ntah pe PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta, ntah pe anakta si tading i Panti Asuhan Kristen, e me kap Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpesirangken ras kita kerina. Arah kebaktin enda ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi bage pe i bas persadan i bas gereja. Sialoi kata enda sipuji Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat 1 ras 2, ipandu organis ras song leaderta. Bas gelar Dibata Bapa si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kita, ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriahlah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta. Damelah sikerajangenta, kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Kita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Masmur 146 ayat 7b seh 8. Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang. IpetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken KEE 339 ayat 1 ras peduaken, ibabai musik ras song leader. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni si itepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kita sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan, rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita, gelah nggeluh ngkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahan nggeluh. Dibata setia man banta, i bas kekelengenNa siergakenNa kita alu ngatanken kita i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken KEE 281, ayat 1 ras si peteluken, ibabai musik ras song leader. Kinilangasupen manusia i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sikejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa, tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka, i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas, Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhan Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban, nahe kami arusna jadi nahe kalak si cempang, tan kami jadi tan man kalak si la ertan, cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi, mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi si dekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemi min kami. Bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng nggo dung. Tuhan, kuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, rende kita arah ende-endenta KEE 292 ayat 1 ras si peteluken, ibabai musik ras song leader. Manusia enggo erdosa, ergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, gelah ngasup kita guna mperdiateken temanta manusia, nina, "Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata, guna mpekena-kena kalak si kote." Jakup 1 ayat 5b ras 25. Guna mpebegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, rende kita i bas KEE 462, ayat 1 ras si peempatken, ibabai musik ras song leader. Seh kita ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Job ayat 31, Kitab Job 31 ayat 16 seh 20. Enda siogeken secara responsoria. Pegancih-gancih kari kita ngogesa. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitik nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna. Minter melas akapna kubahan, alu uis mbulu biri-biringku jine. E maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Terjeng je pengogenta, ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap dage ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kesempaten si enggo iberekenNdu guna dekehken kataNdu bas wari si sendah enda. Erpengarapen kami, Tuhan, ipasu-pasu Kam, gelah banci kataNdu enda banci igargari kami bagi si ngena sentudu bas peraten Tuhan. Pegegehi Kam kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu e ngasup kami nuriken kerna kebenaren Tuhan. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Ogenta si peduaken ibuat i bas 1 Petrus 1 ayatna 22 seh 23, bagenda katana, radu ras kita ngogesa, aku saja kari ban sorana. 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, nina bagenda, "Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur." Ayat si pe-23-ken, "Sebab arah kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari." Bagenda me katana i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23. Senina-senina ningen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, nulih kita kentisik ku bas sada lirik lagu i bas PEE-ta GBKP nomor 69. I je itulisken, "Kekelengen Jesus kempak manusia, endesken Dibata engkelengi ia. KekelengenNa maler kap man banta adi sipakelah pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina bagi pedahken Jesus i bas pustaka." Enda me salah sada lirik i bas PEE GBKP-ta nomor 69. Ende-enden enda ngajuk kita guna nggeluh i bas kekelengen erpalasken keleng ate Dibata. Sebab kekelengen e me sada biak nggeluh si harus lit i bas kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi adi siperdiateken isi Pustaka Si Badia, mulai kin i bas kitab Kejadian seh ku Tangkasen, kerina nuriken kekelengen, baik e kekelengen Dibata bage pe uga kita harus engkelengi temanta manusia. Engkelengi Dibata ras manusia e me si jadi temata si bas minggu enda. Ngerana kerna kekelengen mungkin sada hal si enggo semal sicakapken, tapi uga kin situhuna kekelengen rikutken si isuraken Dibata, enda me si turiken bas ogenta bas minggu si sendah. Sue bas temata, engkelengi alu bulat ukur. Engkai makana seh tema enda engkelengi alu bulat ukur? Berarti lit i je kekelengen la ia alu bulat ukur. E makana seh tema enda. E maka senina ningen turang, mari anje-anje kita kerna niksikisa. I ja i bas surat 1 Petrus, i je ikataken man banta, makana manusia sekarang ini mungkin banyak memakai topeng, ntah pe hidup penuh dengan kesandiwaraan ataupun berpura-pura. Jadi i bas geluhta enda perlu kal nge enda sijaga, gelah ula kita berpenampilan secara ganda, artina arah darat ngenca kita teridah melikas, tapi i bas ukurta dem kepeken alu kejahaten ras pertakin. Janah enda pe perlu kita metenget, gelah ula kita jadi korban kalak si bage. Manis di mulut, pahit di hati, e me kekelengen semu, nina kin bahasa si genduari. Jangan-jangan kita ini tidak jauh bedanya dengan bangsa Israel pada saat itu, sebab banci jadi babahta rusur kita ngerana maka Dibata e kap Tuhanta si nelamatken kita, tapi lagu langkahta la sue ras kai si nibelasken babahta. Enda me jadi kusur-kusurenta bas wari si sendah. Jadi minggu enda ibabai kita guna ngidah bage pe pembagesi pengangkanta karena kehadiran gereja sebagai perwujudan agama si tuhu-tuhu. Agama si tuhu-tuhu e me agama si la hanya ngerana soal-soal si abstrak sipatna. Tidak hanya sebatas abstrak saja. Janah terdauhen i bas kegeluhen ngerana soal situasi nyata, uga maba kegeluhen sekelewetta. E makana kehadiran GBKP khusus bas minggu enda, i bas pelayanan YKPC Alpha Omega, Fak Gelora Kasih, bage pe PPOS, e me wujud keleng ate bage pe kepedulin gereja nandangi tangtangen atau pe pergumulen, perpulungen ras masyarakat. Alu palas keleng ate ni Kristus man kerina manusia. Jadi i bas minggu enda me kita erlajar. Kita kerna uga keleng ate, e la hanya sekedar emosi, la sekedar perasaan, tapi tindakan nyata guna nampati, guna mereken kegeluhen si tuhu-tuhu. Jadi minggu enda, tanggal 11 Oktober 2020, Minggu Trinitatis, Minggu Penjemahatan YKPC, Alpha Omega, Fak Gelora Kasih, ras PPOS, dengan tema Ngkelengi alu Bulat Ukur. Uga tandana kita banci ngkelengi alu bulat ukur i bas temata bas minggu si enda? Salah sada contoh, kita harus merevitalisasiken kerina si lit i bas yayasen-yayasen enda, baik dari tingkat kebersihen, baik dari tingkat pelayanan, kesehatan, lingkunganna. Enda juga harus kita perhatiken. Adi memang kita alu bulat ukur engkelengi. Jadi, jelas man banta bahwasana adi sinen mulih kita ku bas Pustaka Si Badia, Uga Jesus njabap kalak Parisi man kalak Saduki kerna undang-undang si apai nge enda si pentingna kal bas kerina undang-undang. E maka ituriken Jesus kerna undang-undang si pentingna e me kap engkelengi Dibata ras engkelengi manusia. Engkelengi Dibata si ituriken Jesus, sue ras kai si tersurat i bas Ulangen 6 ayat 5 e me kap, labo terjeng perasaan saja, tapi pe seh ku bas perbahanen-perbahanen si nyata, e me kap patuh nandangi undang-undang Dibata, e me undang-undang si pemena. Undang-undang si peduaken e me kap harus engkelengi teman manusia bagi engkelengi dirindu. E makana, adi siikutken peraturen-peraturen si bas Pustakata si Badia, mohon maaf lahir dan batin, mungkin saja peraturan-peraturan yang telah kita buat ini hanya sebatas mitos saja. Labo kal sepenuhna. E makana kita pe nehken kekelengen, engkelengi enda hanya sebatas, banci saja sebatas rutinitas, banci hanya sebatas program saja, banci saja gelah enggo saja, gelah enggo dung, gelah enggo terlaksana. Tapi ku lebe wari enda labo nari sieteh uga kecibal. Kerna i bas gelora kasih, i bas Alpa Omega. E maka senina ningen turang, i bas minggu enda ipersingeti kita, gelah gereja nginget kerna pelayanen i Panti Asuhan Gelora Kasih, pelayanen di Alpa Omega bage pe pelayanen i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, bage pe nandangi anak-anakta si enggo melumang, anak-anak si berkebutuhan khusus, difabel, bage pe man orang tuata si enggo lanjut usia, idilo kita guna ngkelengisa la terjeng je ngenca, bage pe perlu siperdiateken ras sikelengi pe kalak si enggo mbalu ras kalak pertandang, kerina si enda tanda kita erkemalangen man Tuhan. E makana semangat engkelengi silakoken me enda erpalasken kesadarenta, si ulihna e me kap keriahen, sukacita yang penuh. Jadi kita juga harus bisa merasakan suindu e suikulah kuakap. Kiniseranndu e kiniserankulah min kuakap. Jangan hanya sebatas retorika, jangan sebatas lip service saja. Engkelengi enda harus ada tindakan-tindakan yang nyata. Nina kin kalak Karo, nanamna nge enda si tuhuna, lanai bias terjeng cakap saja ngenca. E maka mari, i bas wari si sendah, ipersingeti me kita bagaimana engkelengi alu bulat ukur. E makana siidah si menjadi ciri khas i bas surat 1 Petrus enda ndai, berisi nasihat-nasihat Kristen yang menekankan nilai-nilai daripada moralitas, menekankan nilai-nilai tradisional atau peraturan-peraturan lain yang memiliki hubungan dengan sesama, e me i bas Rasul Petrus enda ndai, yang turut dia memperhatikan kehidupan jemaat menjalani krisis kehidupan, menjalani pergumulan-pergumulan. Jadi dengan demikian, dapat kita simpulkan bahwa surat Rasul Petrus yang pertama ini termasuk surat pastoral. Surat yang sangat baik dalam membantu menyegarkan kembali kekeringan iman akibat pergumulan-pergumulan manusia. Jadi, i bas 1 Petrus 3 ayat 8 nina, jelas ituriken, "Dage kedungenna ersada min ukurndu, ras ersada min penggejapenndu." Catat ya, penggejapenndu, penggejapen. "Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si deban." Kita enda engkelengi labo gelah kita masuk surga. Tapi perban Dibata enggo mereken kekelengenNa, ntah pe kasih agape man banta, e me biak si bagenda me si man usihen. Ini peraturen, peraturen bagi ogenta. Jadi enda me peraturen-peraturen si enggo lit i bas kita enda me gelah banci min siikutken, bagi katata ndai ula sebatas retorika, ula sebatas lip service saja, ula sebatas program saja, gelah ula sebatas enggo terlaksana, tapi la lit kedungenna. Tidak ada yang nyata. Nanamna nge enda si tuhuna. E makana sikeleng-kelengen, engkelengi alu bulat ukur, enda sangat sulit sekali. Tapi enda me perayakenta gelah banci min tersehi enda, enda me si man pala-palan. Cobalah lihat. Bisa kita lihat sendiri bagaimana pelayanan-pelayanan kita di Panti Asuhan Gelora Kasih, di Alpha Omega, bage pe pelayanan i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera nandangi anak-anakta si enggo melumang, anak-anak si berkebutuhan khusus difabel. Apakah sudah kita perhatikan secara khusus? Baik kesehatan, kebersihan, makanan. Apakah dudurken saja man bana sumbangen e, uga la uga? Ini kan menjadi perhatian khusus man banta. Dan kita bersyukur kita masih bisa begini. Man senina dingen turangta, man orang tuata, bagaimana? Enda perlu si jadi perhatian khusus. E makana engkelengi alu bulat ukur harus diperhatikan secara keseluruhan. Kai kebutuhenna? Jadi endam si menjadi perayakenta bas berngi si sendah, gelah min tuhu-tuhu isingeti kita bas minggu enda, enda me menjadi kusur-kusurenta. Gelah bagi katata ndai, gelah memang lit nanamna, gelah tergejap sepenggejapen, marilah kita perhatikan betul-betul kai kin setuhuna si butuhken. I bas senina dingen turangta Gelora Kasih i bas Alpha Omega enda ndai. Gelah ola saja kita ngerana soal-soal si abstrak. Kita harus jauh bicarakan. Gundari kita harus berbicara soal situasi nyata. Kita hidup dalam dunia nyata, labo bas dunia awang-awang. Enda me tugas gereja si harus kita tindak lanjuti. Gelah min tuhu-tuhu enda banci menjadi perayakenta, bagi invokasiota pe ndai ngatakenca, Tuhan si nangtangi kalak si i bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang, ipetedisna kalak si enggo guling, keleng atena man kalak bujur. Bage pe i bas ogenta Job 31 ayat 16 seh 20, bagaimana Job mengalami kiniseran-kiniseran. Kita tidak sampai ke Job. Langa seh kita bagi Job enda kiniseranta. E makana kita juga harus bersyukur. Masih bisa, apa yang bisa kita perbuat, perbuatlah. Demi kemuliaan Tuhan. Gelah orang tuata, senina ningen turangta, anak-anakta, i bas panti-panti kerina, bisa merasaken la akapna bana melumang. Enda me kehidupan gereja si genduari harus siwujud nyataken. Bagaimana kita bisa memberikan yang terbaik man senina ningen turangta enda. E makana mari i bas minggu enda, i bas wari enda, enggo ipersingeti kita secara sinodal, e me Minggu Penjemaatan YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih, PPOS, gelah ula bagi kata tandai hanya kita soal berbicara soal abstrak saja, jadi janah dauhlah enda i bas kegeluhen nari, tapi pe ngerana kita soal situasi nyata guna maba kegeluhen ku sekelewetna. E makana senina ningen turang, i bas minggu enda, sada ayat nge enda ngenca bas khotbahta, gelah enda jadi kusur-kusurenta, erpengarapen kita, gelah Dibatalah kari si masu-masusa, banci sialoken kata enda ndai, janah banci ka ipakeken i bas kerna kegeluhenta. Engkelengi Dibata ras engkelengi manusia, e me kap undang-undang pematang, ntah pe undang-undang si pentingna. Undang-undang e me kap aturen si menuntun guna seh ku bas tujun. Enda me bagi kata tandai gelah ula peraturen-peraturen e hanya sebatas-sebatas mitos saja, seolah-olah kita sudah melaksanakan peraturan-peraturan itu, tapi ternyata silanggar denga nge enda peraturen-peraturen enda, enda me si man pekenan-pekenanta ku depan. E makana gendek kata enda, tek kita, Dibata nge enda si masu-masusa. Amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas katandu si enggo ipersingeti kami guna sikeleng-kelengen, pengasup Kam kami guna ngkelengi sapih-sapih kami manusia, bage pe ngkelengi Kam, Tuhan Dibata Bapa kami. Gelah kami ola berbicara hanya soal abstrakna saja, Tuhan, tapi terdauhen banci siukuri kami, uga tindakan nyata i bas kami nehken kekelengen. Pasu-pasundu kata enda, Tuhan, isehken kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Genduari radu ras kita ngakuken kerna kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, nintalah dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang mate, jenari ikuburken nusur ku doni. Kematen petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si geluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas ngenesken persembahen ibuat i bas Jakup 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata Bapanta, e me, pekena-kena anak melumang ras anak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ula icedaken doni enda." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras si peduaken, ibabai musik ras song leaderta. Genduari ersikap kita ertoto i bas doa syafaat, bage pe bas pertoton kerna persembahenta, ras kita ertoto. O Dibata si enggo itandai kami, Kam arah Yesus Kristus, bahanlah maka kami tetap mesikel ndalanken si ngena ate Dibata i bas kami ndalani kegeluhen enda. Amin gia mbue si la bagi ukur kami, tetap min Kam, o Tuhan, ertedeh ate, gelah kami banci ngusuri kiniteken si enggo iberekenNdu, gelah kami pe ngasup ndehken si ngena atendu. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas kataNdu si enggo isingetkenNdu man kami, e me nehken kekelengen bagi Kam si enggo ngkelengi kami. E maka bengketi pusuh kami alu KesahNdu si Badia. Ubah min biak kami gelah kami meteruk rukur, gelah ula i bas penampilen diri kami, kami usur bersandiwara i bas kegeluhen kami enda. E maka, o Tuhan, pasu-pasuNdu dage kerina kami anak-anakNdu, gelah ngasup kami nggeluhken geluh kami guna nehken kekelengen alu bulat ukur, la pekulah-kulah. E maka, o Tuhan, igejapken kami keleng ras lias ateNdu si enggo iberekenNdu man kami. Kerina si nasa litna i bas kami rehna i bas Kam nari. E maka enggo ka ipepulung kami persembahen kami, guna banci itatalayanken kami i bas gereja Tuhan. Janah kerina tan-tan si enggo mbereken persembahen enda ipasu-pasuNdu kinitekenna. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu kami ka kerina, pengarapen kami, kiniteken kami man baNdu, gelah nuhit kal ukur kami i bas dahin-dahin si banci denga idahiken kami. E maka, o Tuhan, kerina pasu-pasuNdu kecibal kerna perpulungen Tuhan, kerna si mbegi kataNdu. Gelah kerina kalak si tek man baNdu, gelah banci nuhit kal ukurna i bas ndahiken kekelengen. Bage pe, o Tuhan, isingetken kami jenda ertoto kami kerna orang tua kami, e me orang tua ntah pe nande senina ningen turang kami Nur Hayati beru Sinuhaji, si enggo leben idilo Kam i bas tanggal 8 Oktober 2020 ndai. Janah enda pe, o Tuhan, kerina acara enggo erdalan, baik bas liturgi penguburen i Salang Tungir, enda pe, o Tuhan, keluarga si tadingken orang tua kami enda ipasu-pasu Kam, Kam si ngapulisa, gelah megegeh ia kerina, sehat ia, tetap pengarapenna man Tuhan. Bage pe anak kekelengen kami Egia Ginting, anak senina ningen turang kami pertua Bapa Abdi Ginting, i bas paksa si genduari pemulihen kerna i bas kesehatenna. Enda pe, o Tuhan, Kam si jamah ia gelah reh lampasna sempurna kesehatenna. Janah banci ka kerina aktivitas si enggo iberekenNdu man bana, banci ka idahikenna. Pasu-pasuNdu kiniteken anak kami enda, Egia Ginting enda, gelah tetap ia ernalem man baNdu. Bage pe, o Tuhan, kerina jemaatNdu pasu-pasuNdu, baik i bas kerina pendahinna, baik bas kecibal kerna kesehatenna, bage pe kerna perekonomianna, pergumulen-pergumulen si nihadapina, Tuhan si pegegehisa, gelah tetap kami ngasup ndalani kegeluhen kami enda wari lepas wari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, tahun lepas tahun, megegeh kami, Tuhan, kerina ngalaken kegeluhen enda, kecibal kerna kegeluhen kami enda, terlebih-lebih menghadapi situasi virus COVID-19 enda. Labo lit gegeh, labo lit kengasupen kami, Tuhan, ari la Kam kin si nampati kami, i bas kami ndalani kerna kegeluhen kami enda. E karna pasu-pasuNdu kerina kinirsadan-persadan kami, terlebih i bas runggun-runggun, terkhusus runggun GBKP Deli Tua Timur, gelah kami pe tetap ersada arih guna kemajun perpulungen Tuhan, guna kemajun runggun-runggun. Bereken Kam man kami kepentaren ukur si erlayas, gelah ngasup kami kerina ngukurisa alu payo kai si harus sinibahan kami, gelah jemaat kami pe banci igejapkenna kerna kehadiren gereja i bas kegeluhenna. Pasu-pasuNdu kerina kiniteken kami, pengarapen kami, gelah kami tetap erpengendes man Tuhan. Tuhan si iandalken kami bas kegeluhen kami, tek kami. Labo lit kuasa si mehantuna babo doni enda si iakap tan, kuasa Yesus Kristus ngenca. E maka Tuhan, sampatiNdu kami mekuah lamin ateNdu. Kam si nsempurnakenca pertoton kami enda, sebab iendesken kami ku bas tanNdu. Reh kelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Gundari seh kita ku bas perpadanen man Tuhan. Bagi Dibata enggo pekena-pekena kita, pebelin-belin kita alu kekelengen. Kuga dage ninta nandangi kekelengen si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas pekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Bagi Dibata pekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami pekena-kena ras negu-negu orang tua kami asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata endesken bapa ras nande man kalak melumang. Kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Erpadan kami, o Tuhan, engkelengi ras perdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna mpeteguhi persadanta ras Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 296 ayat 1 ras si peduaken, ibenai musik ras song leaderta. Genduari, mari kita ersikap guna mbelasken pertoton Tuhan, nintalah dage bas ukurta sekalak-sekalak, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Gundari seh kita ku bas pengujung kerna kebaktinta i bas Minggu tanggal 11 Oktober 2020 enda, e me pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketilah pusuhta si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si begi kita i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si baba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kita, maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah si ncukupi keperlunta, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Dibatalah erdahin i bas kita, arah Jesus Kristus gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian si rasa lalap. Amin.